Jadi tiang ko, Mak, dibawoknyo dek? Dek, dari Talago Gunuang mangko. Talago Gunuang daerah? Daerah Saruaso. Ya, Tanjuang Ameh. Tanjuang Ameh tu di wilayah Saruaso, Mak, tu? Wilayahnya Kecamatan Saruaso. Ah, iko nan ambo mukasuik harus dibuka carito Mang Kudun tadi. Ah, jadi bacarito situ ado tu Mang Kudun. Ah, berarti awak bisa awak carito jo baliau. Paham, Mak? Nyo Pak Mi dah kurang jaleh. Iyo, Mak. Lah, jaleh, Pak, nyo kito ko bitu, Pak. Ndak ka malin sabatang damo ke kito, sadonyo tontu dek kito nyo. Tontu ado ndak tontu nan awak tahu, ado ndak tontu dinyo dek. Tapi ko kosong, Mak, dalamnyo, Mak? Ndak, tonggak. Ado tonggak dalam. Tapi kalau di, oh. Bisa ka puncak. Bisa ka puncak. Tapi kalau di, ko kan dek babaluik ko, Mak, eh? Babaluik supayo jan naiak-naiak urang, jan jatuah. Jadi bara kali gadang iko, Mak? Cuman ndak tapaguik doh gitu istilah, Mak, eh? Ndak, ndak tapaguik. Bahannyo dari batang karambia? Ndak, batang kayu. Dari batang kayu di Talago Gunuang tadi. Namo batang kayunyo? Ah, tu ndak tahu. Itu jenis kayu tu, itu mungkin melalui awaknyo pindah ka depan dah. Ah, itu, Mambawoknyo ko kayu jati jo mungkin, ndak? Mambawok tu ndak pangka belo doh, ujuang belo. Atau memang kemampuan, atau memang kemampuannyo ndak tahu jo nan awam doh, tahu-tahu lah tibo jo barang siko. Belo. Oh, belo, Mak. Tiok baranti ado namo situ. Di ma tasakik, puncak basajik. Iyo. Ah, iyo, di situ baranti dulu, di puncak basajik, bagi sawah namo. Iyo, iyo, iyo. Togak, ah, cuma nan ambo guru dulu ambo, eh. Ambo guru ngaji. Guru mangaji ambo tu Sisup namo. Iyo. Marsup. Marsup. Ah, Marsup. Oh, guru Gaek Kotik. Ah, Gaek Kotik tu pernah nyo manjadi bendahara. Iyo. Gaek Kotik tadi. Iyo, urang Belando. Ah, kecek guru ambo tu, kecek Marsup. Iyo. Nyo jadi bendahara Kotik tadi di situ. Iyo. Pai bali pakayuan ka pasa. Iyo. Nah, iyo. Bali pakayuan ka pasa, dicocok piti duo. Iyo. Abih piti. Iyo. Nak, iyo. Gaek Kotik. Piti. Ah, kecek Gaek Kotik. Ah, tunggu ang siko sonto. Iyo. Jawek aia den cari. Iyo. Sudah jawek aia, sumbayang sunaik, iyo, di masajik. Jinsan. Ayo, atau lantai batu si Jinsan lah. Batu lah, iyo. Jadi, kecek Gaek tadi, wah, ado urang naiak ko jadi sapo nak bagi urang lain. Ah, jadi guru ambo, yo, nyo yo duduak dia nyo. Yo. Ndak lamo Gaek sudah naiak nyo sikit, yo, naiak urang bujang. Yo. Naiak urang bujang. Mungkin lamo sikit Gaek, oh, yo, mungkin babelok anak. Iyo. Mungkin basikia bajadi, iyo, babelok. Makin bapesong, yo. Bapesong, bapesong. Sampai ndak sadar. Iyo. Ndak sadar, Gaek sudah bapo, angku tadi sudah sikia, iyo, tacaliak. Yo. Tacaliak jak kuat. Iyo. Ngangonyo udah tu. Tu ludai yo. Sudah ludai, sadar, sudah sadar. Iyo. Eh, nak mudonyo lai tabo piti Gaek tadi. Iyo. Lain ku. Tak berubah lai. Ah, itu contoh permintaan urang dulu. Ah, tu banyak urang carito ndak. Iyo. Saksi sajo. Ah, tu masih banyak. Tapi ambo ado ciek, maaf, motong ambo. Tunggu calu sonto. Ah, tadi. Ah. Dulu Gaek ko iyo termasuk luar biaso. Iyo. Aia paneh. Aia paneh. Aia paneh, jadi kalau inyo baco khutubah, Nan taragak ambo tanyo, makonyo ambo kuat dorongan dari dulu untuk, oh, lakukanlah tikam jajak, dan itu pun titah dari nan dulu iyo lo. Ah, jadi kan ambo dikader dari ketek. Iyo. Ah, jadi ado diarahkan ambo ka limo kaum ko. Mako itu termasuk salah satu sebab di awak ko manjadi namo suku Limo Panjang. Tapi sesungguhnyo Limo Panjang ko ndak namo suku doh, nak. Iko jalur gaek-gaek awak dulu, ado limo kaum. Jadi diperpanjanglah ka tampek awak ko. Dek lah rami. Yang maramang kudu mo, ya. Iyo, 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 iyo. Ah, jadi, dan itu terbukti dari di ateh ko ado batu badaguang, entah lai masih babunyi entah indak. Nyo manyambuang beko ka makam kami. Makam kami tuo, makam tuo Limo Panjang, sudah tu nyo manyambuang ka Bukik Gagoan. Iyo. Dan itu diakui, manyambuang lai ka batu badaguang nan di Sumpur Kudus, Malalo. Iyo, iyo. Baputa-puta di situ jo batu. Kalau ado warih dari limo kaum, dari Limo Panjang, itu pasti babunyi. Kalau di siko alah namonyo, languang. Apo, tu gogoh kalau di. Ah, pokoknyo maramang bulu kuduak awak dek nyo. Pernah Mak mandanga itu? Lai. Kan ado kuburan Angku Keramat. Ah, itu. Iyo, Buyuk. Mak, sia namo makam tu, Mak? Tuanku Ambuyuk. Ni namo tampek Ambuyuk namo. Tampek Ambuyuk cuma. Ambuyuk tu kampuang. Makamnyo masih ado, Mamak masih tahu? Lai. Berarti asa bunyi dari sinan. Ah, kalau urang carito, kalau ayo pakai anak di gogoh tadi. Ah, jadi gogoh tu kalau lah tadanga nan lain, oh, pihak keluarga, limo kaum maningga. Kalau ndak pihak limo kaum, ndak bunyi doh, Mak. Ado tanda-tanda. Ado tanda. Ah, jadi maaf, Mamak. Itu kan ado istilah limo kaum. Apo namo masiang-masiang kaum tadi, Mak? Limo kaum tantu masiang-masiang banamo. Ah, limo nagori. Ah, limo namo lah. Limo suku. Limo niniak. Ah, nyo, limo suku. Kubu Rajo. Iyo, ndak bagai. Nyo kan kadar mamak lo, mako ko cuman pertanyaan ambo. Iyo. Kalau ambo jo basuo jo liau, itulah nan ka ambo tanyoan. Pak a namo tadi? Pak M, Pak? Pak Emi. Pak Emi. Ah, model itu. Mudah-mudahan ado lo jalan kami basuo jo baliau. Ah, ambo mantang cut. Ah, bialah, mungkin alo wakatu dulu. Ambo tagantuang mamak Datuak Mangkudun, kama ambo ka dibawo. Kalau nyo ambo bawo ka kuburan Angku Keramat Buyuk tu. Ah, ko ado lo kuburan Angku Keramat Buyuk tu ah. Danga carito model tadi. Nyo di ateh rumah sumondo ambo. Sia namo sumondo ambo Cuhun. Iyo. Duduaklah awak, Mak, ko ndak umua co iko ko deh. Agak kodok awak cito-cito co iko ko nak ko mah. Luar biaso. Iyo. Nah, kakak muro nyo karajo di PU di Pukan, di pusat-pusat. Katiko tu kurang mampu, lantai rumah tanah tu. Jadi anak sakik. Ndak bisa buang aia. Iyo. Kak, lah sakian ari ndak bisa buang aia. Bawa ka dokter, bawa ka rumah sakik, operasi. Iyo. Indak ado. Ndak. Iyo. Tatau baliak dari rumah sakik tadi, talolok tu lah di ruang tamu, wan tuan mondo tadi. Sejuan tadi. Talolok salayang, tibo mimpi. Iyo. Mimpi sia nan tibo, mimpi gaek tu. Iyo. Ah, keceknyo, "Tolong ang carian daun kayu tu." Iyo. Lupo ambo namo daun kayu tu. Iyo. "Ang carian daun kayu tu, tolong ang ujian di paruik ang, paruik ang." Nah. Ah, tahu-tahu ndak nyo tasintak, dicarinyo daun kayu. Carinyo daun kayu, ha, yo dirambian dek duren. Iyo. Bajak aia di kandi jo leh. Abih tu permintaan dalam mimpi tibo. Iyo. Kok bitunyo kalau anak tibo, baliak tibo. Berarti lah 90% titah leluhur tu marahkan ambo kamari. Kok dapek tu, baolah ka bulan Kuramek, bunyi kecek. Karano dikuatkan dengan bunyi tadi. Itu patalian, ah. Kok nyo dakek? Di jalan ka Ka sawah ko dah. Kalau mamak, ateh namo mamak sia ka kami cari bisuak? Amak jan cari dulu. Oh, ndak, untuak batanyo baliak di ma rumahnyo Pak Emi tu, kan gitu. Ah, rumah Emi boleh dakek, Mak. Kok nyambo tu, eh. Ancak pai ka kuburan buyuang, Angku Kuramek tu. Kalau carito awak dangan umpamo kok bongang padi lu umpamo tu ah, dikirimnyo ka basanyo tu ah. Salamaik padi tadi. Ah, tu kira. Tu lo tuahnyo. Tuah itu nan ka kito sambah, Mak. Mancari sako nan ditanai, sia nan mananai sako tu kini. Ah, kini kurang barawatnyo ibu. Kok urang kalau kuburan tu lah luar biaso. Jadi awak masuak ka ma kini, ka? Iko sakitar sapo nyo, ndak sampai satangah kilo. Masuak ka jalan ka rumah, ka arah ka rumah Ge Wahid, ndak? Ayo. Ah, ndak, jalan kamari saketek. Ndak sampai situ. Masuak awak ka jalan kito tu dalam. Iyo. Taruih tu. Nyo ambo jo pai santa nyo ndak sampai satangah kilo. Ndak, apa. Jadi siap. Ancak dicoliak tu. Ko basejarah. Iyo. Nyo labiah tahu sejarah itu. Ah. Nyo awak dakek, awak di siko. Tapi mudah-mudahan mereka. Babarilah jo maaf ambo, Mak. Ambo kan metafisika, magic, mistik. Ambo mudah-mudahan jan tabukak pintu anggapan model itu. Kalau ambo ndak buliah mamaliharo itu tu doh, Mak. Ka supayo murni jalur sejarah nan sacaro lahia. Tunggu dulu, Mak. Tunggu dulu, Mak. Dan itu tu ado bidangnyo. Iyo. Dan itu tu, misalnyo ambo kan datang ka sinan, Mak. Iyo. Kalau istilah ambo awam, doa ambo ndak bajalan doh. Tapi kalau nan kawan ambo ko bajalan doanyo. Iyo, betul. Langsung berkomunikasi dengan, ado lo ahlinyo tu ndak bidang ambo doh. Ah, ado ambo muka sama. Cuman insya Allah datang ka sinan tu, jo nan bidangnyo kami ka sinan. Ah, nyo ambo kan itu. Iyo. Bukan nambah, anu, muro. Tando lah kamari, wawasan awak kan batambah. Siap, siap, satu sasuai tu titah mamak. Tapi jan nampak kecek, kami ahli di Ndak ado bidang metafisika model tu, ndak ado. Kami sejarah tali silaturahmi nan ka kami patalian. Iyo. Nah, ambo tadi ambo lah angkek bendera, ambo ndak ngarati bidang. Ambo model itu lah, apo adonyo lah nyo, Mak. Ambo ndak ngarati, ya, tapi